Info badai angin kencang di Tangerang Selatan, Banten dan Ponorogo, Jawa Timur hari ini. Hujan deras disertai angin kencang menerjang wilayah Tangerang Selatan dan Ponorogo, hingga menimbulkan kerusakan bangunan dan pohon tumbang, Rabu, tanggal 27 Desember tahun 2023. Di Tangerang Selatan hujan deras disertai angin kencang menerjang wilayah Tangerang Selatan, Tangsel, Rabu tanggal 27 Desember tahun 2023. Peristiwa itu menyebabkan pohon tumbang hingga menimpa sekira 3 mobil milik pengunjung wisata Denis Garden, Cilenggang, Serpong. Diketahui hujan deras disertai angin kencang terjadi sekira pukul 15.30. Peristiwa tersebut membuat warga terkejut. Hujan angin sama petir, ucap warga dalam video. Nampak juga pohon yang tumbang berada di area makam keramat Tajuk. Di lokasi, terdapat deretan mobil yang terparkir milik pengunjung Denis Garden. Tadi tumbangnya pohon terjadi saat hujan angin turun, itu yang terdampak ada 3 mobil, terang Komandan Peleton, Danton. Badan Penanggulangan Bencana Daerah, BPBD, Kota Tangsel, Dian Wiryawan, Rabu, tanggal 27 Desember tahun 2023. Sedangkan di wilayah Ponorogo, Jawa Timur hujan disertai angin terjadi di Kecamatan Sambi, Kabupaten Ponorogo, Rabu tanggal 27 Desember tahun 2023 sore tadi. Hujan dibarengi angin kencang, membuat atap-atap warung berantakan, beruntung tidak ada korban jiwa.